Yo, guys, I think my value at this point is trendy because what on earth is happening? Anyways, Molweni, namkelegele nonke kwezi Chisabe Entertainment. I'm sure most of you guys are sending ibona ke hashtag abondli that has been trending ke ku TikTok while the trend iqale with baby mamas exposing baby daddies that are refusing to maintain abantwana babo, but they are living a good life. For abanye bayasebenza, abanye are splurging on girlfriends, others are married. Yabaninzi nje lento, you understand? And then it then moved from baby mamas to now baby daddies exposing baby mamas who are refusing ukunakekela abantwana babo, not necessarily into ba babondle ngemali, but just to be there emotionally for abantwana babo. Omama nje abavele badampe abantwana at the baby daddy's house or baby daddy's home, bahambe baflathele bangaphinde bajike, understand? And now it has come to a point whereby even the children themselves, they are now exposing mama babo themselves abantwana otrendayo currently kakhulu ke on TikTok ngusiyolise Genu. Usiyolise uyachaza into yoba 22 years umamakhe engamondli oko wadecide into yoba uzomshiya ahambe ke ayohlala nomfana, and then nabanye ke abantwana bakhe baphile impilo emnandi, but yena abamnakanga. You guys, guess what? Not the mother literally responding to umntana. Now of course umama uyachaza into yoba akazazi into zako TikTok, however the children ahlala nabo have assisted umama into yoba makurespondwe kulo mntana okhalayo othi mna ndihlala notata, umamam akandinaki. Andazi noba bebezama to humiliate her or whatever the case may be, but ke guys, nansi ivideo maske sibukeleni. Your thoughts must engage in zonibona shortly. Bye guys. Genu ungifaka ku TikTok ulibela imali zami ezibuzidla ukufakela ePep umana utshintsha indawo uzohlala namhlanje ungifaka ku TikTok ungenza umzalo ombi ulibela impahla zami ezibe ukuthengela zona ngalixesha usenza imatric wathi ufuna iuniform yematric ngakuthengela into zokwenza imatric andifundanga kaloku nangona ngicela abantu ukuthi bandenzise umnqundu ka TikTok undifaka kuwo mna andazi zi TikTok uyandaza khona hlala khona bakususe flat weza kuma eGauteng wazobona khona hlala khona ngathi uze uzohlala nami uzange ufuna uzohlala nami wena wathi ufuna uhlala notatakho namhlanje unditrendisela ukuthini uthi andiqondi funekela imigqolo likhuthuke wena ubusebenza ungakhange undinike nesenti ngoba manditye ndakuthwala inyanga eziyi-9 funeka mna ndithini funeka mna ndondle wena unebuzaba na-22 years eyakho imali wena mawuhambe uyothenga ngayo icorona usele wena icorona esi sikhawu unaso apha ebusweni wangabaxelela apha kuTikTok umnqundu wakho ukuba ngaba waqhekeka wapethwa le nto sondiqhala kakubi mna undenza umzali ongathi akondli zakondla ngantoni awufumana phi umsebenzi ngoba kaloku wena uyasebenza uye kumsebenzi mna mandikuthathe kumsebenzi mna mandondle wena okokoko uneminyaka emingaka umane unxiba iziteki ndikufosele phepha uthanda ndenza iqumbululo nomama ingathi andinakhe sondiqhala kakubi mna apho uphinde uye ekhaya uhlale kuloo ndawo uhlala kuyo hlukana nempilo yam wavuka undibhalela ixwebhu ngo-3 apha wayengabaxeleli wandibhalela ixwebhu ngo-3 o'clock namhlanje undifunani faka koTikTok into endingazaziyo andifundanga wena ufuna ama-followers ngam mnqundu sundinyela siyolisa ngase bakuhlabe unye urhazi kwabo